significa que viene una canción. Mira bien alrededor. Piensa qué harás cuando un olor te sorprenda y tu corazón hará que sientas que el día especial ya llegó. Pequeñas cosas que hacen siempre que un pequeño sea feliz. Un juguete, abrazo, un suéter, no se olvida algo así. Regalos llenos de regalos, grande o mediano son. Las cosas importantes no importa qué grandes son. Mucho hay que disfrutar. Aquí no sé cómo no estás. Aquí tú hubieras sido muy feliz, pues el día de la víspera es. Hay más sidra, esto es vida. Ven, siente el ritmo aquí. Cuando das todo es mejor. Después te toca recibir regalos llenos de regalos. Ven, abre tus ojos ya. Siempre hay alguien como tú que te entenderá. Regalos llenos de regalos siempre encontrarás, pues la razón de celebrar es que hay que disfrutar. Si tenemos hoy que celebrar y hay que disfrutar. Y con tus amigos debes estar. Y con ellos siempre debes estar.